Бонамова раштажи хоржахот. Арфа ягуд жынарғым болтты. Эфирі мұққағайма бафаршы радон рауақты. На Адамы сарды жағға айваднай от чижоны ама на қышмат автоболица агнауайд. Айвады фарсы раргомкана ниш жардайын каранта хоматагны хаштай жаған каманнай осы қодыта. Ой сценайыл. Фоласыма на студии дерна важдита шахи авто аргом ама амончының гарзышты. Бажон заштамай нұртакка фалавал шафыцак басамонам. Удон ташты на республикай Адамон артистка, Дагурон драмон пацахадон театр актриса ама режиссер Шекинаты Элита. Ама айвады фандагыл уан донг ахсафтачиканы ой ячыжг цукиты Вероника. Вероника Арфаягу. Элита раштажи хоржахтават. Да бом харслады. Я хоржахтал каян был дуйта барагу. Кудбаловты. Бос хабар харс. Фулдер кваттай да вот хоздер фал растекнатты. Хоржинг арантадан бажадват цаган. Хабар харс. Олафун алкаттар харзи, олафун гауи адаймаги. Айш мажардяга арфата, асаж асышар да куха кайбафта ди да шайрак болит шахаштканынна, уйтау ватсаган ама да диплом да куха кайбафта ди вина. О, цагайдароты. Ой уди куджонан авто май дештардар болит. Актеры дашни адрайшин. О, минкие ярдам махевен он сцена был. Ама ея мостурдар балецатты, цамай исахурон актерон хаядя, ама райдайон косон устур сцена был. Жағма Элита, адай макс дашни адрав жарым, уядара куаш, таймая жардамадар кусауа, одойва цаган амондуна. Да он да бинонта ювул даржага нишафта мадахота, ювул дарыштуч фалдыштадон куштканчыта, усы курдиат мамагашко наярчтайдер рахаштайкат. Амама жах удома гашкарав жарштайда дашнияд, ави удиштамандар савардар кудыта баллицта. Цагайдар я амонды адаймаг кусткуарза амайма зардарухсай куцава. Амамайн кибат сарди фараснита дар кухарскана. Хенер манан мани ергутей, ма бинонтей. Музыкалон бинон тааттан на не ергута не некат ничего вгаукуттун са музыкалон инструмент ягдавай алчтарнен аттай мауна мукфаккашна етахай хайдар хейстара ма унан хаздарвады фалаз ба маневскуттарна хастун утам макастыч майта дашни даранса мана наравайзанай май сосаккити يونغي كوينا خزاري هيو بعفالفارينا مقاورتها فندري تغدونيدر بيانيني تغدونيدر كيبا مام واجن زدراتي ما وبلدر تاخدون هيو خطبا هيو تا باغدي كوتون ما منكيه نا بيانينا زالي ورداتي كولافن بنات با نو يدنا كيزغوت دروم باتن اما از با بيانينا بل تغدون مخيت مخيتي وتزبخت سغدنا أما إنك قومنا تيغوسون الجزاقة أخيرا مرتا تغدنا هنرش كتشات البينات تي بمايات تينا بغوتي كانوا أما جن ماما دو تباكور داروخسر فكسايتي زغا يغاشي در كنا رامولا زغا أما ماما زرد در راق خرمي هيش زاخت مزرد بالبايزادي أما من أبجان خستر كوت دا تساردي Бажыртадым ратта усын хашват цаган. هذا ما جمين كيتش درفقة بج. Куджон нафта май дамад элиты на фондоди, самый як ахван дакта канайуи. Вот до саварна хашта шартай, самый вот тербаурна актриса кайда. Раз загай кабарберов от тох коттон мамади хатса. Сколай фаштема фондатты актерон хаяда мабатсаун, мама на бауахта. Надандагой. Ма захта антерьеште равзара актерон хаяда мадабон алкатародзаный раздохун. Актерон хаяда его дай нече зонис. Ма вот обал мазарда фахоттай. Ма куттар факулум педан.
Марайдатон, махецата канун туристический. Пятигорск Мацаумахавтон. Мамин Наравады. Вот та торгово-экономический техникум Абадстан. Повар-кондитер был. Так мы Факатай котон артанже. Фала мананакут подзоре да зардавадорной. Вот таранному фандаттой. Технологой, поварой. Мазарданех сайта. Абамики ярдам утракен да куйфаршонца. Ка дафидани цахан куста равзарум фадиба. Мана мамади хузан заргадер канцанан сцена балдар газданан зону фейнжина. ما نمی وقتون هنر من اسکولا کاست کفتیم زاختون ورنیک دختای خاطری زون چه فنج پروفیسی در رفزار فازون آرتیست بان ما کتر ترابزرستان هم در کولومپیجینت ده چه ایگیتی خط کت تراوای ما زغال خومت هجن راوایون سهیچ قطعت ساردی کمی خواستن راوایون سینر همان خواستن راوادن سومن ما ابون نباتی پاتوریزم ورت overbal anzraya horkotta abiti valer azaqtamin hiç profesiya kizge alqattar bağa oy ama tsagayder bondershi buzdan alqattar scena ma фондаттерацион ama торгово-экономический техникум кахуркоттон вот студенческий веснатты амани вартон ханума مخدك خنومات نما وقت ما زاختا نتسويس ما زون خارس ما студенческие весна моим базуртон залон равай бакаса арбацудай бакасты цак бунат райстан захта сцены едавай ما زون خارс Одай бамбарштафт сахат. Байла дарте фала вот захтон авеже марастагарцудай махеца тако тон заон бацаудзана нактюрон хаяда ахурканум вот термана бауахта махут гмы морандадан ахурканун фала уй фештиба кфацей мана поваридашня дабл вот та заон цей зарум мазаон зарум мадер музыкальную школу каст фацима училище Марандан. Нагагад табала вартан, ама аз экзамен кула варта от махадагуми аттан. Хаймайма Смайда хадагла варта. Мамагаска го хуарзатты. Фала амзавгарадзурун даршигодай майм азба игустум фастуар. Майут хуарзрадзурта ма мазардан чхкутта загун. Хай артист ратнугауи минки загун цумара дуюн. Мазагун Вероника تاخت دقیقی ترام برد کنم ما فتسون университет ما اکتورون خیادم. اما ایبل بازور تبازادی. وردم بعد سودان هو مدر کتر تا چی در تا أنا لغزناتني كم فوي أمدر مبونو يزغني أما أرتيستي مادام فدا أرتيست كمان نس وخنسو واللونن يتكون آخر كانون سنة أرزيش الله ورديس أما ما سراي آخر كانون وات كدام بلو ما وخن تلختورتي ورونا أمدر ننات بلات تلختورته وما أخم أرتيست صوتي فلدر دومنسنا فولدر دوم دمون سفالة سرافجت أرزيدر فولدرن سوونن أما هنر كوباتو داي أكتورون خيادة كرسابران آخر كانون كرايدتا وات يسولف ديكزغا ما خيتنا نيكتني خاطر كوتاين زغن هاي كنا باوختاين يدارتر هي وخن أنسو جينادا وخن أخشت كون جينادا يناتي ساونغ منا أشانس رايستا أسرخ دبلوم قتسوما كوتو ما شابي وداي أمبرشتاي دماد أمدفد يرشتون جندقوند كايشت شتالة كايشت كورديا چمبينون تكاي قومل كانش أمبرشتاي لدرتن هو منكيه ياردما أوجه وخنبينون تكونيش رستاينا вот ачбон цабали сахурдан очень кустполнарат судайна. У меня сувалончих бинончих санфейразуй. Есть кадар с абинон тейрайсуй бера гуттакта. Ама
Ai vada min bawarzun kottonsa mamada mama fida ma binonta. Khabarustur binonta minye. Ama yevma kuran burduan. Minkiye yardıma yewe hoca kanun. Ama Kafka zargay arvistom mabanta. Ama yewe hoca kanun ai vada mah binon sanattai khabar katkin. Nurdar khabar katkine. Qomlad farştatı ta şeyragdar kuşçikotta. Madama fıd vimana bira kurdiachim binon toxjan udondar da babar kottoy baba mananayan. Kayma qomul kottay. Fuldara vajı manana khabar bira varston. Uynır kay koykanam. Damadımad. Mananan nabalay Anzma khastak. Khabar narabdutta. Nurdar ойбарца зурта, ойбарца фалман зуртал, каттар мазарджи дарун. Минкия ярдама намавота кастай. Ама я али зуртар ал каттар мазарджи фауи. Минки куаттан вот ал каттар фалмана имама зурта. Ама ал каттар мазарда балхиой фаддарун. Ечи фалман зурт, ечи фалман бакаст. Жағма Вероника, усын хаштан, усуна фатан шаах шчагдар тылкастанымайш, а бундармада жардылстадарыш. Рассыққи қабар берансам. Али хатыр ғауай город мукцевина от минут фадзорида. Валдай зурт макана. Дуа ками фауай умер тикагам бунат на иес. Ал катарба миной фадзорида. Да зардима йо бунат не увадза. Нурдар мама зарда был хече зурта фаддарун. Қабар бера ғуттакче мен банқус коттанана. Ама шустур боздан. Ма баба мананата. Ма федерди гидар. Ма мадерди гидар. Оттар уа репертуар хоты койдар канна, штырбынат ахшы бинонта тема райгуран қау фыды фарны фадыл. Осы қодыта ватсаган хумата женеш ражынс, ватсаган варжыш да райгуран қауда бинонта кай жағнай қау арық сабарак каныш. Хайдар. Махан енур мадамана фиди хадзара. Хиохан ковандони хозан сувалантадар махиутес хомбалан караджи балхас дейнамадан алкаттарнин хиозуртава караджи балхачета иой фафазахста ама айдаг махна фална сувалантакай етадар хиотанса ама хиоч расшицумамут кундис хиордама минки даршим фадат кфауи хиоттар хиордама қаумалезунса Харафурты жарак дарурды гейразд. Етагасайдар царда истанца. Хенан Альбина язарти чуарзун джинада байварта фидама, мадама, бинонтама и ацагайдар уйтухай ваюнца, ама устурварзун джинада бинонтай курайсуй адаймак. Хеот райгурунца, хеоханзар танкаранта. Вероника ныркадыма эшекен аты бинонты койшку там, вот ам нажалганай дамада хотыты хайдарна. Кут курдячынышты уйне подторжоном, автофажаган смады хоя, мады атса ужага. Дыттынгдар хотай уйкамай банк артай. Маме хорти қабар бера варзун. Еунактаршы нағолон канун. Фала фулдар айвада min kaba варзун котай атты Эльбина. Min кие мен фандурай фатсагдида. Зарума факканида. Магаластар куфа рассухтары тама фахонида. Зарта мен нефеншида. Ма омайдар боздан. Набинонта азалкаттар хуцаун боз фадзорун. Охан бинонти керай гуртан. Охан бинонти ахсан. Оманама кутфалман зорунса нахатса нахестарта. Фалтары фалтарманин кут хасунца ахдавай загай
باس جينا دي زغاي نانال كترنينو تفضزوري دا وكرجي بالخوشيتا ما كتباتو تو وكرجي زرجي خودي مال كتر هيوي مزرد بالدارون ما مادي خورتا در هيچ اغداونين اسكوت تونسا اما شووني درس турбоздан. Бамбар, что на автомой жаром мадыр да жардах шайна, Вероника? Раз зыргай кут сцена маратсаун. На. Фала хадзариба варзур разарун. Алкаттар маразма тартонса дзавах зарис рацо фала мазардаму ба. Именно концертный. Профессионалом хуже автона, да? На мафанды. На найн бера фазарина. Сейгат и фастаганс. Ама كنت صارت يومي كيف الداخل دروا وتباين فزاريانا فكافيانا أكتورون خيالنا آخر كوتون ما رستكتر من بيراناتي ما أعرف ففسمون كانون هيو بلدر فلدر كيرا وارتون رستك آخرن كينا ما فيدا ما منانا نورنا بالانس ما فلدر رستكوني خدسكوات تاينا بيرا ففسمون كانون يجوت تكتبل فعلا رستك من كواتي وتلختنا نامزغن يومينك إيه في غلط أكتر كانون ماماقاش كنرتكا سفارشتم راتسن وي دجردا ما عارفاش سنة ويتخي ماما فندبا فرشن جارة جيتاريا كوداي راي برديش راقي مخيتني بافسفت كوتون ما مبل انترنت سنبال دي ما خيتن وايو بارس كوتون يراجعتي مزرد ما فتسدي تكست فعلا ينوري كيتو خيني فينستون سلطان روح ويدا شوالات تفد هو ويفشتي يو بومبل يوانز بالراي غردان اما يغورم بوم كرقرتي كنا بالاتي وات يمسن ازرزاون باتست كانون ومن ماما فنداتي قبر استر كرديات كون وتا تشزارم تشسينبل ماما غسكا هم ارغناتي وتا تسرج مين يوغتدر خارزاتنسا ماما بافنداتي تسمين خارزي ما تشدرتراتي هو ادم فينونسا ما يبازونونسا اما هيوچ كتسط كوتون امام تشيكس دراغب كوتا ابج تسارج الرستنا خمتاغين راواين سغتك تدر اما كباكاس تنت فكتن كدر ماي مباكشنا مازو اگر دار غاتي فالي يقاب بكاتي وين فتسبر در تكوتان اماش راوادي هو خنزار البينا زاختون البينا مين قارن تزونوي مازار جواغا من زوتا هما ما هي تخصتك باتسدي اما هي تخرز نفنستا موزيكا ما راوادي ما مغسكا خارز شولتاني ماشماخش باشتا айвач дуэдер швалдштадон кшткота дуэдер штут курдячен лакат кота декан шабондер кота дугурон пацахадон театран жамада хоршхай дуа курдячен адай маган юсадиш ансону ви ешсавардер капханта خبر خارز رايدت تاما خان نتسجيس بخاطر كنت فاو كد فارستا وقوم ما يزغزنن يو هنر يدمع هيو تيو تو ساخاتر تساخاتي مزور قبايزا يانا نور تسبل فتسورا تارجي يوما سينبل يوما كشتي يوما هيوت ما زغن ننشي زورين أكفوي أتسجنت فولدر زورينك تفايا دايما ويتخنا ما عيب هذا بلدر زوريانا أنا وي آدم بلدر يو بومبل أبجد زغلي يقرتناتان يوانزبل ومنا ما تشتر يو جينادا نا يو كوتا ينور كت ساردي تشفنجي وتكتراوادي هيوتر كاشتر كفاجنديش ودوسار كترايفتا هاي كستر كفاجن نبينونتي وسترام فوي ما خندر كستر استروار زونجينا دي ايما
خبري بلشينا كوتان هاي هيدر أنا منجا فعلا نتصارت تياتري حتى باستكياتي ومجسكا أفت ما يبلشودي أما كستمرات ستان. От мен зортон сама мада рагерат сюда и декретты. Минки имат папа вот в отзоре а фоне дар фигал вида ма алантина на спектакле зурта текст. Ма от захта папа рацу театр ма нечего отзаны ескутте тоджинан. Ма вот рацу дай мама косу мадар. Маминки ходи канон ин садик кидар куфевина. Ну, сувалантам кударбаца он сама дефида. Мама багас театре актер тадар алихат. Ев актер арбаца вида ма уже изонга факканина. Ага, чубом мамам репетиции с папан дара чубом репетиции с. Ага. И вот хема ваджарайс. Сама тамам чирбасов за ней аси. Ой, его погоди канина загон. А чубом мама макарбаца уцей. Май алкаттарла дартан зуттонай. Мама да мама фида зунткон кенца республики. Фаскулиш той свомбалай. Мама на боня. Шмахма кашкай за артист рава думайдар. Ана мангадароти, ана мангадар. Ама иорди гейбал аз хиумей ана матадан ама чина канон. Яцарди фанда кишерта ама зардай кекос санай акуште. Фажагынс чыжгдам фыды хужан куа од амончину фыртама да хужан. Шмахан чикай хужан удиш. Кизга афидя хузан картаршина галзы мевшина енур сама бака сама евцаскуншин самай хен характер идар афидя хузан. Хен скурдяда ба маммагаска чидарит тариматтай афида махиони не вахта. ومن أبوني أبدي سمنا دو تشاتري در أرخاي ما مزر دروخس كانوي بتشيو با خزاي در مخي خزاني وقدر فل در ما خزاني فلا ويو программист ما هي تدر أفيد در هيو خان غطك تما خبر دشنياتي يكو خي آلش در زبطة نكبا ماما كمبيوتر خابر تندر تا هيونا ماما مغسك هامدر أفيدر دقيقاً سي. ماما دا ماما فيدي خزان ندن. هنر سما فكسون كود سسكون يدر وني خزان ندن. كود زردي خات يدر. وما منكي ماما أفجي ماما دا هي يبايزادي نبايزادي فاليس أنا باسطون. فعلا ما في دارو خناتي يشتي ما زردكوا وتسالم منيش إسان خست كانون تمشينا نواتسن الكتر هي وتاتي ينور كوباتستن ماما نوتزاختون زغم ماما باما وادزا زغون سوق диплом было фаудзана нормасно баадза ма папа найко зертот ма был папа так найфаудзана срок диплом было где мадан жена его мяхур канун махеца ей зонун мадан مازون هيدا خصنا كنن ما تزرتانا دقة واكتورة دشنياد فتا فنداتي فالا يدر ما في دال كتر مراجعتي أزرت ما يشتي كنن سدي وتري نيفدستا فالا وتر أكتورون خيادة ما كيف فندوي وبلا راجعتي بتاعي فندوي ما Вероника да умокут кашем. А даймаган ясардым бал емкай куама юдашны яда его ви алы хужат такой вот хуждару. Омадахи не ярч там гашка майажах. Фафидаунс юма дува шфалдаштадун а даймаджа. Висен кондагу. На خبر فيداونسا في تساجدر يو سفيري كونسا вот караджейца бахтар ладарунса ما في мама мада мфаккашина хазарма курбацавионса очень февидат сабулрад зорунса сароль тайзагайс спектакль тайзагай алцабулдар сабулрад зорунса ешин февида мама магаска хи аттаямунд денкай дахатса еукусте кукоса فهلا رزق جاي من بنا فندات تايدا تسميه
Минкай именно театре хатса. Кашма куд дуоваршик зурыш, его жагыш тым хоржу саул зурайвый иш, инна майдахина фанды, вот саунна. Маха, нему фандатты. Никак. Хоржу и кашма травдиш сани. Ярдыта да хадак фулдарке хужанутта да мадвида фада. Мама гаска мамади. Мамади хатса фастак мадар мана фастаганста шикунтар мен қазаратты аражуун. Ама қабар архайтум минкидер мен растак фавида хеуд мамади разманит севина. Ма умандар оханах цаван жинада те чидар андар хожи баш жинада нинатте махан мамади хатса. Азарда балай وزاو دورا ودارتا ينر يوخان خبر شاتي ما أسكراي قرتم فنزي ما كيزغا Лапуман калмакашт, что уезжал. ما بابا يفكيزغا Фалас сарфк ахражнта. о ама гарами фалластон сама هيوميراي قرتن ما زغا أفج ينر نفيدي ما دار سوالنتي خطنا بايزاده يشرستك أسكراي قرتن ماين أبجرستك نفتسي أبي كودات تيشاتي مازغا نمن رار فيستونسا منا تسميرا خصونسا سوالون وخن رار فيستونسا هدان وخن كوت تونزغا ما تشتي سكتا دردان دبلر كالدا مازغا كدومي فينا مونتا منا ما تساردي يو Юрашта رستك آتي يوخن ماها كده يسخونا ديماك أنا مونتشينا دا نيزغ زنا أنا مونتشينا دا بجي فالفارن رشتاق هو وخنك بخنت بلا بجرات سوون فقوي فعلا مادم باي جناتي أبجي زغا وتر هيوتا كينر باخاستونسا أما كوكا كيكوتون ومغسكتين كت هيوتا راوادي تساردي فستاق بونتا مداري هيوتا زوري دال كتري راد زوري دزاون ماما تسبالي بلتوخش الزاون مانا نراكز قدان Вероника Дауан, Дамаду, Алварш гадай маг. Фаладахисан, фатсаджидар, да яка унамаешь. Чидану, актриса, жарок канаг, режиссер. Раззагай қабар қаураген шилгой магай мамада. Ал катарима фоккасу мафот десканун. Цайбырца чидарта неводан стей азарда. Кут хаурагинай. Ама хече анабасат тончина да ваджи мамадар йоминки бацудай багарта. Ама раззагай хече фарста дароханай. Камедар актриса, камедар зарак, камедар режиссер. Фала кут фулдара ваджи режиссер. Дахи Вероника саждар тафанды асфанда гласаун. Жағам савардар роль там баллышыватсаган. Каноды дамадыр гонкуди автомайжонын янув шпахашта дынжыр город масаунна. Даума ахам фанта болитстаны? Ес фала растак на марцудей. Ес мама болетста фала еуминки маса был рахуди канулгавый. Театры кудзорай вот қабарус турбоздан аз дегорон театрайдер, ирон театрайдер. Кудхей бинонте махеуме анкарун. Еуме амонт кундрабама чиез царде. Амонт дакуст куарзай, ама дакуште оханадам куон сабинонте хузанта макакасунца. Дегорон театр мимба варзун котта сцена. Ирон театр ба خبر جساگی خبری باورستون تکفیت بونکر باتستن و چه سیستم مراکستن سا خستر فلتر خبر استربوس شدن камен авзагаян хускотта касцена был некат неки манюахта алкаттар мама хесу волоня хозан кастенса нурдар маш остробоздан ой тухан худи канун нурдар ма ома мамада кутранды андар сахарма Хеобол худи канун оманама нур чекуста разун ема зартама кабарцауи
Мама была хоть какая. Тасыфан дит сардыраж дахын аммая андархужон шаражын. Царт махиутай сахар кутта, ама разма. Фастама касуни умини чиз. Ама был фасмун канай маканай, фастама ин раздахан нeye фала хиучи. Чирадут детаадой мак цардира вахта уни ба. Фастама самана бал раздахцем, фалсама кизган ба зурун ахли бундар. Оттар вайы сарды саулдар фашағаш канадай магма. Ежардамай фахаш, ишахам сау. Yes, инур мана сувалантифеда тукари разма. Ама хич зубанди намаравады. Мабуни натты баян хусканун, майма анхушит тухайбат суттан. Ана нежжина да тартараяфта ма хеот на зубанди. Ма чидар тазагун мама фандатты. Фала загун, ну, қари фаштиғавама фим балда яна навагай. Чидар бира гуттактана макасты разы. Хабары фандатты сцена был марағазун. Фала ена нежжина де тухайдар да куттар анифсна бал хастат юрастак. Ма Ел спектакль не вартон, хеодер акуттун сцена ма соседи. Ма хеоми хеотара гаста адам зорга канион с телефона идар кат султан газует бацаон залга. Мана хенурдар фандамат дейнавак спектакль не варон. Аслан биги миллион таваны астак спектакль кени вартон. Ма убалдар зурттан, хабарма курта, хайдавайдин варайни вараймазаван. Хеоми сайрак роль даубал, ма убал бацалцак куттун пьеса. Султан был. Фала нафастак зурт зубанди куаттай отта андархуже ацашттай ракастай андархужи царум фандаттай дар баланттай мафажинтай мамазон цей уйфашти мара зурджинан ман мамада мавайон худай манин бир зубандик тама байзады байзадун цехиута. Вероника арахфе кушам чыжгмавар жон зинаду андыр жағганы майны хаштай жағаннай. Ды уйдахил банк артай, даны ярчтай. Ома девши марима абаргая. Раздагай мафида оханадай магаттай. Гардзуртар маст сцена был устон. Папа не кадзурта. Хиладар нафаканеда. Хабар фалманзардаттай. Фала мама паку фагауйват, хиладар раканы. Фала микие налататтан, қабырна лататтан. Сашча суктама дарра хавида. Мамади мама фидео табаканина. Маку студар коттону табафа сабурдардана ваджима. Фем баргадарды. О, нур фем баргад. Дахада куджашафта май фуд сагдар чыжы олдай бусфаканына. Жағам арахтарды да шаби бунтай сырмышыш. Кена мама рандаю да гастроль тама, кена мафида. Ма яухад мафиде хатса байзадан яунагай хадзари. Мама хоруйна кануна хуркутта. Хе мазарде байзадай. Мамин картовку кадзос кангай оймена в деста, маздар ечи идем кадзос котон, саштите хатсафаласа кадзос котон, кутгауи хоруйнак канун, алкатермин амутта, хабараткин хоруйнак котта, мафида. Майя мазарде байзадай, раззахгай хабар амунт кунаттай, ма саби бунта. Уаржона дайма кайфа коттаны, кад юраштаг жензинатта удиш, вот тарым балдыш тут нахаш коттат, муштат коттат. Шывалаттан та, ой, куджаганиш. Мацарди хиучугуттагай жендар инер бона роди кануннай кумамара зуртунса одай манахата батка байзатта нахсава мазаун. Нур шунай кутзагун. Ма бабай сайюй мадуар байгун канина ма чу бадуй. Кизгама байгун канина
دوار ما هيك رستك خبر رم جوليت الرول رابرتونسا إيرونا ما أمي ويا سمنا وقت ونيا آخر كانوا هذي ما بعد ما هي ونيا آخر كوت تحسب بوم خبر كوسا جيوتب ما بابي دوار راح كنينا خندر كنت كانون يوردا ما ينيردا ما بتجي راح توما خبر شن نرتكا أرختصارشتك سماي نا يوما ياغن خاش مراخيجم أما تابوافشي ماد сота амондаю амончин. Мад сотану фидармашыг ана байшышка шуадон. Ода мад ама чижахшан сываржон зинади шуманта абон махаштам авдишан. Умай қарымдар ачындарың қаран уавгадар най. Илита. Жағмада хоржахай. Да сотма дих каныштем қаранта. ورست إيوي فعلا كيزغن خيتم ورست فوي بيتشي وندر خيتم بنات فوي Да умагашка шейрагдыр сывы шывалон комылгангая. Волдайдыр та чижг. فولدر غدك دايما كسوي كيزغما كيزغا يسخون بالكنون غوي أما خزاري كراتسوا ود رسوخت فتكتني وازا خزاري دركم باتسوا يچ غدك دا بيرنسا أما زور قيبل علبون در Илита да хадак да на ярчтай срайчтай савар менючта, ама да каштартам сала вартай. ماني يرقطي كستوار زونجينا ده قبر قيامتكن آتنسا ما ددر ما في ددر بيرفا كستونسا وستربينون تاتان أما أنا كستيني كتباتن سيتا هما ما أخدر كستا خوريسكوتونسا أما كوكوسا يوتني چغواغا وزنا ما تساردي ميدا غهيد منا نستران خسات تيني كتنيتsa ما باجينا دا كوتون أما علي كست مدر ما نفسخاستون سوالان تندر هيوچ مينيوك فشن زورن اوغي سخطة دريتونسا مخيبل در أما ماني يرغو تبل در ما بينون تبل ما هيدر هيوتا كسما جينا دنا كنونسا Куштуар жак даже гождахадак дар выборагу умайдарма ама алваршыкайда музыкант, жаракканаг, актриса, режиссер фаламажах. Фатсаджидар Вероника Янчида. منكي يه أردا موت زوري دا كوي فرش كاو زنا كسستراي ما منا ما ماجي خزن زار قدر أما سцена بالدر غازون فعلا ما قسكا كنت ريجيسور وتا Камедар актриса, камедар зарак, камедар режиссер. Фала кут фулдара ваджа режиссер. Вероника жағмада хоржахай нер дамады қудыма гашка фулдаркай хужанда. Маха, алкамедар минки. Маадайдар фидайдар. Ваджа фулдар фидай. Фулдар фидай. كيزغا أفيدي خزن كارترشنا قلزي ميفشينا ينرسم باكا سما يوتسكونشن سماي هون خاراكتر يدر أفيدي خزن Вероника Ян аевадма фандаг чирата чин тыңдар баваржын котта. Сцена, музыка. وقا تبينون شخصنا ما هي وتا راخاشجينا داتي موسيقى بالانو وتناتان ما هاتر هي وش بينون شخصنا يسخون بالانسا اما وقا با ما بونو تزغني ما مني ما خدقنا خسكوتون كينت تايم منا ما خورتي كادر كينا خستك فلدر اخي قاورتي موسيقى وارزون جينا دا ومیا بچه فولدر البینا یسس رازن گرد کنی من هیچ زرد را کنی من هادر دبل بافی داوزنی
Фулдер айвада мин кабавар зункотай атте Эльбина. Минкие мен фандурей фатсагде да зарума факкане да. Илита. Куттам кашы. Вероника абуна махаржар гону. Фал ясардам балы уны ядашны яды. Авиена фандица маемкай айвадима баштва. Назоном луной загоннамай. Разагай мумбана фандаттайда. Цамай минкай ва именно театре хатса. Сыфанд элитай фаштамараж дахын канай нога ишаражын сол фашмонкана. Разагай фасмон нецабал канугауи. Алцамандар растак фауи. Фала отакураку тиканай отаваджа раздармара вахтайда. Мама отакасуй. Царт махиутай сахур кутта, ама разма. Фастама касуни уаминичис. Илита жагма нияраг мады амон саймидагиш. Досовалан тахарскунца, амонткун кунца, ананискунца, сацарти фандак куиширунца. И амонды. Дамада не жардан карт канот фулдар жарга канвикауга. Растен загон. Мамада каугана факканы. Нико. Факканы мама фала, в детской некот факканы. Махтар геото сахур. Махсана повинит. Махтар ото сахур кот тонса. Федар дахеб дара. Федар ота. Нажар, на маден каранта бамбахшай. Илита сагафтау. Не, и хай, и вот отзоры умана маса. Амбахшка канаш. Хо пустегена раргу канун, самайсей тамайононца, царди фандак полбабира шинджигнат даратты, ма анацашти сугайна ес фаласа бани қарым фағауи, чисташти суктадар калидар калибаза. И очень кордайба райгурун сейо ханзарта. Анави элита тахчина даймагу қаруджин. Хабар. Уишмахан навштатты. Хабар. Устурневсай. Хабар устурневс. Вероника удама жагда ахур аштил арахтар кайнома ишпайда котай дамада видафады. Махурянчте аз расагайна варстон, надар мамадином, надар мафедином, амонун махе. Ома мамагаскай расной. Да над каразай отгамай да хода каразай. Мада yoku бажит той мына о цукита шолтана чешканата шекината илитай чешгоди у куджахтай. На жуйнадан? На ау. Вот это зуртон фала. Вот это загина фала. Камитер бадим фапайдаю. Камитер бадим фапайдаю да о раз загай. Фала вот это на варстон. Фандада самай сарды фандак да хада гаражайна. Ого. Мабинонта саходак сарастон сасанат. Мамагаскай раз на отзаны азманат. Маходак куни саразон вот. Ома дау фандыша аонай расон. Хо. Илита школа барагунерна, қаруджина и куда ахур канишви. Мамагаш камрашта гырсыди на хужишта там рахижама, ама у мужчинакта аркодыканам. Салма футшолтан и роль кажет сцена и вот машмахок, а у хужиши штат наук. Мана амран спектаклен примера атты. Ма хадра хай нахатцевида. Мавар зондер спектакль атты. Амран? О ахур кукоттон согуи вот не вартом махеболдер. Самостоятельные отрывки не над тема. О мя амран не вартон, маминки ходя канун кабар сюда мазардама ич спектакль. Она вида фандита спектакль сцена марасаунна. О. Аздач роль бира варстон. Амма өзгүнак тамма варта كاخدارس مركشيتي رفداون دون يكوت رايستان اوردما كزو سيران دودا فاستما با Автомайна, вай тахташ кулиса. خبر فداكس بالوناتي Хор на иннакам. ما سربتن تيشرتان غاسي درن خزنات تنسا ما سرباستان هيوتين زاومت تسكوتان
Амайн Равдистан дефиле, который интернет мадар багалстон. Заун уйбарца каппалта динес май. Мамин чиес агара кендама заун хавайра инсаканама. Салдар каппалискотта маратсудан. Мана раз сама дефиле аттеута. Охота из что тормоштар дуяна, да ама Альбина. Альбина орта ибана кинза. Далабуна иба накастер Мария. Нана ражба инна кизга. Қалзак бинонта штут шмахна. Хабари қалзак. Ире жонын шмаха штут харафырты дарвон биреш. Адапата юма ахшарда штут соты уйфшимаруа тимадарна. Курдят алкамадар фақат зайшвацаган ви иш ама андарфандагал час диш усахшардаш соты. Ну, а евад зама хенр Ляна мана Давид найфонче. Здесь саги хузаганак манан ма спектакль тидар мана ма парфюмер фастак спектакль Мариинский театр в Вартунце, он художник. Инна кизгутта даринда суваланта хенр мана нама хачанс салдар выпускник есть, никебама сурх диплом тихатса аманин устурах саванджина дай амунд адер сармат мана махистер харик битчев еба Москвы школа мана спортсмента ками фаунца резервная школа. Хиуи каст фацейдер. Тын баркатчын ажун равадина. Ляна дар хачанс фацей институт. Сот курдячын, мамаша соты тарахам антышчынк аксафта консарда мидак. Охоржа хайнайна хожишт. Донда дуо бажара. Мадуо базари. Шимменей. Шыну. Майо базар на балай. برقفني رباط سوي أماي فيا خصن فعلا رباط تاري. Амтам кфакашвад фулдар вацаган амон ченушим таваинсна. ما آمون تكون جينا ده تما خطي در ما باكاس دي برقي در ماما وتكسيت ما وت خودم نبال من رواي. Андар хужон ходиш. نبالين كارن. Мадма фаттаршты амон чуит хема валс шваллон шкумул коты машчепат разшты кутвазур рашт надпыл. Ай вот осы шырх дипломна. Вот армада ниш бажырта удон. هاي это ما سيرك بازر تم ما تصار دي نفس. Кубатстан актерон хаяде вот мафиде хатса бахасна коттан. Сурхпалай заун фаудзан. Майна фают та фала. Вот тарифаттан. Харафырттай улдарым бұрдайда. Мамагашка- Шынзата шеқшта. بس تجي أجاسي ننسى آية منا خريفرت سلبيت سوسلان ورت كنزرا كرتا ما هيك بون دفتزاك كنزة О, زاك جينا ده Тама нас гитарой кой-кот там вацаган мышаный жарайна. هيبا سلطاني مسنيزر إيش جيتارة بالوارستا قبر دشنيات دي جيتارة بالصعدم مدر أنا فيرانيكا مفتسخدي ده وجا وخان قبتك تدري ده أما أمزرني صار ده أما شراخ كراخ سون كنيون سأبي بايدي وتا جيتارة بالصعدي ده از بازارنا ويزر ده ما درت سداي منظر ده ما درت سوي ده ويفشتي من فيرانيكا ندري وتفتسخدي ده عدر فزاري ده Жылыш гитарой сағдың ба? на базу тон. Иштім нырмараштық. Растагес. Я хотите рай суммак охтимам бахетсан фадзо. Их папа загон камеда. Райда ин сагдума кортета зона нандарба. Папа баха бир сохт сахти. خانخاگی زرت ما پروژه اما هیو میس رازن گرد کودتون نکم تازه گمان ما خوزه در نبازویم در مازون آلچ در خوارزی ماش زارگ در راکوتا ما کراتو دیسچینه ما راگی نبالات دیسچینه هیوت زال هیوتی ارزفین کودتون سما خیزر دم در خبر فتسو دی آن باین من کیو مریس کدر مانی فینستون اما هیوی کاستی Магашка усроли на мараз дафтама ишту служиш. Дартер. Вероника. Спектакль ханума. Фастак спектакль атты мафиде хатса. Фастак хат майрагаста. Вероника уйдута.
Вероника Ами Кишгирволи, Махадак Ханума, Султан Хужейсаги Сорат. Это эпизодическая роль. Фала Охан Ходага Искута, а мамаша Ами Вахабараты, а банай Налгой Мактама Кубацевой Ханума. Прашtina ma axay kurar gon karat Prashtina ra paraxat kennu mi dak table fawi fala hamat zarga mai kubazun unsa khanuma zarga wat papurkhunsa shelgoy mak nalgoy mak te artabanay ama mash fastakhat mai kurastan sultan ma ababayza de batke ma zarga وخن شورت فكيفيتون هيوت وخن خودك يسارستا أما أزردت ما باغاري ما يندي خانو ما يندي ما خودك ما بون اللون من هاتا زريتل تمغلون ما تعلم مر صبر دم خودك هيوتا إدارة ترغازر رايدت Илиташ амончину шумтешна, а сухожишто те вар. قبر Илиташ махар таедер сценайл, уад лапута никуфа дежардыкканы яравжаршт дашниядыл, ома программист байвнай нику? اوگا من موزیک خاطر آرخایی هنر من نری цифровые площадки. هیوچ مازال تکنوی آرتیست تنظارک کم گوتن آلبوم ته هیومیچ راوازوی ماس ادیماگی بونه نرتقی غوسن بیریچ فرزننای نرتقی وتفال هبا هیو بول سارخستی اما راوازوی آلبوم ته премьеры тазар. Хашма оттар каулдырты, я фандар. Ай Вадима бытты. Вацагама ярса хожиштам бака что мудонышты харшчышыл хай уа сарды альбомы ишт уа амонды авдишанта ама нажардан жага самай фиданы дар шолтаны нонқудыгангая уа амонд каттармауа. Нафдалта майвафта жахтой арфа тахбира ужага. Волдайдер та мат курака нышыбалунан арфа та водуман волдай нышан бые. Ема илита да каштырта да хифан зягот, штырбужнагун, абунам кайрбаздыштыт. Бу сахцави саражот.